Шӑп 3 ҫул каялла, 2010 ҫулхи августӑн 29-мӗшӗнче Чӑваш Республикин иккӗмӗш президенчӗн Михаил Игнатьевӑн инаугурацийӗ иртнӗ. Вӑхӑт нумай та иртмен пек, ҫапах та ҫав тапхӑрта улшӑнусем те сахал мар пулчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрне тӗплӗнрех тишкерер. Раҫҫейӗн ун чухнехи президенчӗ Дмитрий Медведев Патшалӑх Канашне Чӑваш Ене ертсе пымашкӑн Михаил Игнатьева сӗннине республика ырласах йышӑнчӗ. Депутатсем те пӗр иккӗленмесӗр тӑван тӑрӑха тытса пымашкӑн влаҫ тилхепине ӑна тыттарма тӗв турӗҫ. Вӗсем йӑнӑшмарӗҫ. Федераци саккунне улшӑнусем кӗнӗ май 2012 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен республика президенчӗн должноҫне пӑрахӑҫласа республика Пуҫлӑхӗн статусне йышӑнни те аталану ҫулӗшӗн чӑрмав пулмарӗ. Пӗтӗмӗшле илсен юлашки 3 ҫулти ҫитӗнӳсем пирки пите хӗретмесӗрех пӗлтерме пултаратӑп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ иртнӗ эрнере журналистсем валли йӗркеленӗ пресс-конференцире. Манӑн халӑхран пытармалли нимӗн те ҫук, пӗтӗмпех куҫ умӗнче, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӑл республикӑна ертсе пыма тытӑннӑранпа шута илнӗ ӗҫсӗрлӗх шайне икӗ хут чакарнӑ. Паян Чӑваш Ен ӗҫсӗррисен йышне пӗчӗклетес тата ӗҫе вырнаҫтарас енӗпе федерацин Атӑлҫи округӗнче малти вырӑн йышӑнать. Ҫакӑ ҫынсен тӗлли-паллисӗр ҫапкаланса ҫӳременнине, право йӗркине пӑсас ҫул ҫине тӑманнине пӗлтерет-ҫке. 2010 ҫулта ӗҫ укҫи парӑмӗ 120 миллион тенкӗ пулнӑ-тӑк, кӑҫалхи июлӗн пӗрремӗш тӗлне 4 миллион та 800 пин таран чакнӑ. Шалу халӑхӑн ҫав вӑхӑтран пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвне сисӗнмеллех хушнӑ. Медицина отрасльне модернизацилеме укҫа нумай хывнӑ. Больницӑсене тӗпрен юсанӑ. Халӗ шкулсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме пикеннӗ. Ҫынсен ырлӑхне ӳстерес тӗллевпе ӗҫе кӗртекен политикӑн тӗп кӑтартӑвӗ – халӑх йышӗ хӑй еккипе юлашки 20 ҫулта пирвайхи хут ӳсни савӑнтарать. Ҫемьесенче иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ачасем ҫут тӗнчене килеҫҫӗ. Чӑваш Республикин кредит рейтингӗ пысӑк. Электрон бюджечӗ ӑнӑҫлӑ хута кайрӗ. Патшалӑх парӑмӗ чаксах пырать. 2007-2008 ҫулсенче республика 2 миллиард ытларах саплаштарнӑ пулсан, 2011-2013 ҫулсенче тӳрех 12 миллиард тенке яхӑн. Республикӑн экономика, политика лару-тӑрӑвӗ тӑнӑҫлӑ. Граждан обществин пӗлтерӗшлӗ институчӗсене, общество палатине, Этем, ача, предприниматель прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсем ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен малаллах ҫирӗппӗн утать. Игорь Поручиков, Республика.